Nesci fora. Minchia, che friddu. Senti, l'atru bicchieri mu possu viviri? Va bene, vivitellu. Grazie. D'amicu sì. Rompicugghiuna. Mancu puteva parrari. U bellu ca m'ava a dari na pala di dinari. Tu mi rumpi la minchia. Si mi mbriacu su cazzi mia, tu puru ti mbriacavi e non ti rumpevi a minchia. M'ha lassari stari quannu mi mbriacu, capisti? Vidi ca iu u fazzu pi tia. Minchiate! Quantu voti ti l'ha diri? Tu non m'ha diri nenti. Su fatti mia, non ti ricordi tutti i problemi ca appi? Ma li risolti vivennu, mbriacannumi comu na scimmia dô Congo. Tu unni eri? Tu unni eri quannu avevu tutti i me problemi? C'era a birra, u zu Bibbu, u vinu, tu un c'eri. Tu parri senza raggiunari, u sai, veru? Iu arraggiunu. No, secunnu mia non era accussì. Va beni, è veru, sugnu mbriacuni, ma megghiu essiri mbriacuni e non essiri comu a tia. Tu ci capi cu chiddi comu a mia ci duni a biviri, senza di mia tu un si nuddu. U capisti? Va beni, senti ccà. Ti ricordi quannu ti mittevi nna manu u biduni di 20 litra di vinu fattu in casa, u isavi, ci allungavi u tubu e tu calavi a pala, tu ricordi, veru? E iu chi ti dicevu? Un tu calari tuttu nsemmula pirchì ti fa mali. Tu scurdasti quannu ti isti a cuccari cu to nonna cunvintu ca era a to zita e t'a tignasti? Era na cosa veramenti schifosa. Oppuru ti ricordi quannu vinisti nni mia: "Papà, dammi 10 euru", e ti detti. E tu chi facisti? O postu di iri accattari fiurini comu tutti i picciriddi normali, ti isti accattari 25 casci i birra, ti vivisti sulu, ti sintisti mali e t'appi a purtari o spitali. Ti ricordi l'avanta gastrica a destra e a sinistra? A maestra mi diceva pirchì ti sintivi sempri mali. E ci appi a invintari cosi. Ora io non vogghiu ca tu ti cunsumi, ok? Io c'è stu locale, ok? Non voglio che ogni vota ti vivi sempri tutti cosi tu, ca poi arrestu sempri a siccu. Mi siddiò cogghiri sempri u to rovesciu, capisti? Mi siddiò, havi na vita ca ti cogghiu u rovesciu. Va a finiri ora. Chistu è u locali mia, ok? E se poi tu mi finisci tutti i buttigli, io chi ci a dari ai clienti, ah? Ci dugnu a pisciazza, ci dugnu u to rovesciu, ah? Poi mi tocca chiudiri e mi ne jiri a dumannari. A te sti cosi ti piaciunu poi, ah? Dimmillu, rispunni. Quinni tu ora t'ha dari na grizzata, mi siddiò ca ogni vota t'ha cogghiri u rovesciu, mi siddiò ca ogni vota t'ha sentiri mali e t'ha puttari io pronto soccorso, ma chi sta babbiannu? Ca poi m'ha sentiri diri a destra e a sinistra, to figghiu alcolizzatu. A mia sti cosi mi siddiaru, e a tia puru! Cerca di crisciri, testa di cazzu! Intra testa certi voti pensu ca hai a merda, veru tu dicu. Picchì i cosi ca fai non su normali. Sicuramenti ormai u figatu l'hai na pietà. Però tu si cuntentu d'accussì, giustu? E ora trasi o pulizzeddu u rovesciu, prima ca ti rumpi i denti davanti.